Hello, Top 10. Tuni-in ah top 5 a kahte hi ta leh mi nga a kia, a kia ci ni, kidemna hi mawk ahih manin ah a kah a kia i cih loh phamawh hi. Tua hi-in ah hih dan kidemna ciangin ah ka gen theih zel bang hiam cih leh, kitemna ahih manin ah a kibang veve aktui 10 hong kikoih khawm hen la, tua lak panin ah nga teelkhia in hong ci leh teelkhiat loh phamawh ding hi. A kibang mahmah aktui lak panin ah ka teelkhiat veve kul ding. Tua nga teng lak panin ah khat teelkhia in hong kici leh nga lak panin ah khat ka teelkhiat veve hong kul ding hi. A kibang mahmah sitset vive hi. Tua hi-in ah top 10 teng na lasiam dan uh kibang ka sa a, kong pahtak dan kibang. Na vocal, na tone color uh hi ta leh, na technique na zat dan uh hi ta leh siam thei mahmah in ah, na siamna uh kibang lo ciat maw, tuam ciat hi. Tua ahih manin ah na siam loh man uh a a kia hi zenzen lo hi uh teh ci-in ah tua tha hong pia nuam hi ing. Tua hi-in ah kidemna hi a, a kia om ding, a kah om ding ahih manin ah, kei hong kiteelkhak kei a leh, sapte in ah failure is the pillar of success ci hi. Tua ahih manin ah tua i kiatna pen mailam ah i lawhcin nading a khuampi, a mungpi hi maw. Tua hi-in ah tuni ah top 5 a kahte a beisa in ah na na kiakia kha mai thei ding uh hi maw. Tu ciang a kahtoh theih nading un ah, tua ahih manin tuni in ah na vek un ah hong lungdampih ing. A kia khaten zong kei tua kia, kei la siam lo maw, hong kideih lo maw, ahih kei leh mi zozo lo maw cih dan in ah thanemna in ah ngaihsun kha peuhmah kei un la, tua pen na final uh hi lo hi, na kipatna ding uh hi pan hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. Thasan in ah mailam ah na siamna uh zang in ah i minam i gam zun khawm to ding hi hang, thasan khawm ding hi hang ci-in ah top 10 teng lak pan a kia teng ahi zongin ah, a kah teng ahi zongin ah tha hong pia nuam hi ing. Na kilungdampih theihna uh thupi sa mahmah ing. Na kikawi a na kihak theihna uh maw thupi sa ing. Mi nang lungdam zah mah in ah na lawmte na lungdampih theih ding, nang dah bangmah in ah zong na lawmte na dahpih theih ding, tua a kiate a kahte tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah hong hanciam un la, mailam ah pangkhawm ni, ma pangkhawm ni, i minam zun khawm ni ci-in ah no teng kong muan teng hi uh teh ci-in ah tua teng thapiakna hong nei ning, lungdam. Hello. Tuni takin ah winner song ka phuah ding, ka phuah laitakin ah ka lungsim sungah Zomite bang hangin ah ki-it lo ding, bang hangin ah kikhual lo ding, phualva bangah itna neite hi ve hang cih ka lungsim hong om in ah. Tua ciangin ah verse nihna ka tun ding ciangin ah Zomite bang hang a kitawng, Zomite bang hang a kikhen, phualva itna khahsuah ta hiam ci-in ah question khat hong lut ahih manin ah tua a lam a long om hi. Gual in tui bang gawm het lo ding, ei le ei mah i kigawm kul ding. Mi in hong gawm het lo ding hi, ei le ei mah i kigawm kul ding hi cih ka ngaihsutna hong om in ah tua tawh hih la hong piangkhia hi. A tune tawh, a lyrics tawh a vekin hong paikhawm, a melody tawh a vekin ah ka phuah khop hi a, hih la tawh kisai in ah mi khat in ah bang ci hiam cih leh, ngaingai in ah, nu aw, zazen aw, hih bang la zazen, a phuakpa zong khel ta kei maw lawmlawm ci ahi leh. Khel na lawmlawm e ci e maw. Khel zo na lawmlawm e ci in ah hong gen liang hi. In ah winner song ding ahih manin ah ci in ah kei zong deihtakin ah ka hanciamna hi a. Tuni in ah thanemna khat tek nei uh ahih manin ah kam khat kam nih mipi lampang panin ah complain om loh nadingin ah maw tua hong gen nuam hi ing. Bang hiam cih leh, mipite i bil, mi khat i ngaihsutna le khat i ngaihsutna kibang lo. Ahih manin ah khat in hoih a sak pen khat in hoih sa lo. Hoih a sak mahmah pen a khial mahmah, a poi mahmah khat zong na na hi thei. Ahih manin ah nang muhna le judge-te muhna kibang lo kha ding ahih manin ah ci-in ah, judge-te i thukhenna tungtawn panin ah kei muhna maw tua hong genkhawm ding hi ing. Tuni takin ah kideihsak piak cih bang om het lo in ah judge-te in ah a mat a gawm, a marks piak teng uh kigawm sitset in ah winner khat in ah ngah hi. Tua hi in ah a siam lo mahmah vive uh hi a, tua lak panin khat hong kiteelkhia ding hi a. Hih ci dan in ah a banban in hong gen leng, Muangmuang ci ni maw, Muangmuang pen hong sakna ah pen hoih mahmah. Ahi hangin ah, kei i sanna le kei i muhna ahi zongin ah, judge-te i genna tungtawn panin ah, a tawpna lam ciangin ah ending pen hong bang khat hi in ah, hong khawl dan pen bang a le khat hong hi gawp mate, hong hi gawp khat a hong om in ah, a zawh bel zo mahmah hi napi in ah, a ending pen hong smooth het lo khat in hong om kha in ah, tua pen thanemna om kiau se hi. Tua ciangin ah Shalomi, Shalomi pen a lyrics khial maw, a lyrics khial hong khial in ah, mangngilhna tampi hong om sim maw, hong om nemnum in ah, tua ciangin ah a pitch maw, pitch control neu cik khat kisam maw. Tua ciangin Vung Hoih in zong a lamal, a lyrics pen hong mangngilh in ah, tua teng tawh bang a thanemna mate, weakness khat ciat nei uh hi. Tua ciangin ah Mang Nun Mawi, Mang Nun Mawi a pen, ama pen bridge ah neu cik khat a up a kipan ding neng cik khat zekai kha kiau tak khat om in ah, ahi hangin ah, bang a, a dang a khelhna om lo maw, a dang a khelhna om lo. Tua neng cik bek hi. Tua ciang trumpet hong pi a zong hoih, ahi hangin ah pitch control neu cik khat kisam sa. Tua ciangin ah a mal a tukna, bang a, bar a tukna, half beat a taina cihte kisam maw, kisam kiau om ahih manin ah, tua teng ken kei la phuak kahihna tawh ka gen nop ahih manin ah, pawlkhat in ah tua hi ding hi, tua ding hi, tua lo in ngah thei lo ding, tua nu mah ahi loh phamawh, tua pa mah ahi loh phamawh a ci tantan a, bangci dia a nuak ciah zezen khawng zong om thei kha ding. Online panin ah, YouTube panin ah, online panin ah a enten zong no omna mun pan tua lo hi thei lo ding a ci khawng zong kha ding hi uh teh. Khat dong kitelkhia ding a, tua pen lungkim siam ni, thapiak dan siam ni, kipahpih dan siam ni ci-in ah, thanemna nei tek hi hang. Tua tungtawn panin ah Pasian in ah Global Zomi Idol Season 2 winner khat hong telsak hi. Den ciangin ah hong pulak ding uh hi.